Tere kallid Kindelmehe saate kuulajad, vaatajad, mina Ormet Tõnisma, minuga koos Raivo Johansson. Täna saade 18. ja plaan on meil rääkida sõltuvustest. Aga enne seda, Raivo. Tere ka minu poolt ja ülimalt hea meel, et olete jälle meiega siin koos. Üle aasta oleme seda saadet teinud juba. Viimased saated on väga palju ka järelkaja saanud. Ja otsustasime enne, kui edasi läheme, siis lugeda igakord nüüd siis saate alguses mõned tagasisided. Ja loen siis ühe kirja ette, mida me siin saime mõned nädalad tagasi. Tere, avastasin teie podcasti ja olen nüüd kuulanud järjest salvestusi mõnda lausa mitu korda, et uut infot iseendasse salvestada. Aitäh teile! Arvan, et Eesti mehe vaimne ning füüsiline tervis vajaks suuremat kajastamist ja kõlapinda, kui ta on saanud. Ning nõukaaja muster mees ja nuta tuleks ühiskonnast välja lõigata. Lisaks arvan, kui Eesti mees jagaks julgeks tunnistada oma emotsioone ja vajadusi, oleks meil palju rohkem tugevaid perekondi ja vähem lahkuminekuid. See on lihtsalt üks postitus või tagasiside, mis me oleme saanud. Need on tohutult palju. Et iga kord otsustasime, et me siis kirjutame või loeme ette neid, mis me oleme saanud. Ja täna on väga huvitav teema. Me oleme Ormetiga arutanud seda teemat ja nüüd on õige aeg sellest rääkida. Ehk sõltuvused meie elus ja millest need on algus saanud, kuidas nad mõjutavad meie igapäevast sellist potentsiaali ja ka oma annete avamist ja kui tugevalt nad meisse on ikkagi sisse kuidagi kinni jäänud või kodeeritud. Ja kuidas üldse aru saada, et me oleme sõltuvuses, see on ka huvitav koht. Ma usun, et siin tänasest saatest on päris palju endaga kaasa võtta, jagame enda kogemusi, ole kindlasti lõpuni kohal ja kuule. Et alustame siis sellest võib-olla, et kuidas sul, Ormet, üldse sõltuvustega elus on olnud ja kas sa tegelikult oled märganud üldse? Jaa, ma ise tunnen, et sõltuvused on olnud üks osa mu elu. Sõltuvused kui programmid ja ühes sõltuvusest avanud, läinud järgmisse sõltuvusse ja nii edasi, kuni tänase päevani on ju. Et ma arvan, et programmid ja sõltuvused ongi üks osa meie elust. Aga kuidas nüüd seda märgata? Kuidas seda üldse omaks võtta on ju? Ja kui räägime minus, siis minu kõige suurem sõltuvus elus oli noorena kohe. Ma olin kasiinosõltlane. Kolm aastat ütleks järjest. Nagu igapäeva mängija ja siis sealt edasi veel mingi 5-6 aastat, aga mitte nagu igapäevaga, siis selliste pausidega üritasid sealt välja tulla. Ja ma usun, et üldse sõltuvustes kõige keerulisem koht on see, et kuidas ise märgata või millal sinu lähedased seda märkavad ja kui väga sa tahad sellest välja tulla, kui väga sa saad üldse aru, et tegemist on sõltuvusega, tegemist on probleemiga ja kui palju see siis tõesti takistab sinu elu, nagu sa ütlesid, potentsiaali on. Ja täna ma saan väga hästi aru, kuidas sõltuvused, üks puha, mis sõltuvust see siis on. See alkohol, kasiino, ained, porno, suhkur, nutisõltuvus ja nii edasi. Ja nii edasi kaassõltuvus võib olla üks kahjustavamaid sõltuvusi. Spordisõltuvus. Spordisõltuvus on ja tõestamissõltuvus on ja me võimegi seda... Töönarkomaania. Ja töönarkomaania läbi põlemine. Võimegi neid ette lugema jääda. Ja kui palju sa, nagu siis ütlesid, see takistab sinu isikliku potentsiaali, nagu potentsiaalika elu ja täisväärtusliku elu elamist. Kuidas sinul nende sõltuvustega? Ja enne kui jätkame saatega, võtan siit korra teie tähelepanu. Soovime Kindel mehe saate poolt tänada ekos.ee meie suurtoetaja. Eesti oma bränd, Eesti oma tooted. Minnes veebilehele ekos.ee teil on võimalik siis tellida väga väekaid vitamiine ja väekaid toidulisandeid, mis annavad teie igapäevasse lisaks juurde energiat ja sära. Ja meie kuulajatele on võimalik kasutada sooduskoodi kindelmees 15, milles siis tellides saate 15% endale soodsamalt tooteid. Suureid täh kõigile, kes te olete meid esimesest päevast kuulanud ja uutele kuulajatele. Vajutage kindlasti subscribe või follow ja head kuulamist. Eks see sõltuvustega ju tegelikult ongi see, et sa ju tegelikult ei teadusta, et sa sõltuvuses oled üldse. Et ma arvan, et see juba, et ma hakkan märkama, et midagi on nagu paigast ära, see juba on väga hea koht, eks. Ja aga
minu üks sultuvuse üks põhjused on kindlasti see olnud, et ma olen terve elu olnud nagu tundlik, ülitundlik. Ja sellist oma tunnet, emotsioonide kogemine, kus on õpetatud, et sa tegelikult ei tohiks need näidata, ei tohiks need kogeda ja nende alla surumine. Ja siis tohutu kaos enda sees. See on otsinud seda sõltuvust põgeneda, et nii halb on olla või et nii ebamugav on olla, et tahaks nagu, et natuke kergem oleks. Eks? Ja siia võibki nagu lapsepõles kindlasti oli suhkur see magusad joogid on ju, sokolad. Aga mida vanemaks saad, seda rohkem sa otsid sellist veel nukest turvalisemat ruumi, kus saaks ära põgeneda, siis tekis alkohol. Vene ajal muid asju ei olnud, õnneks. Need tekisid hiljem. Aga minu jaoks oli jah, kuna elu ikka pakkus ka sellised süngeid kogemusi, et ei saanudki nagu lihtsalt hakkama, siis alkoholik oli näiega nagu põgenemise koht. Ja lõpuks oled nii sees selles, et ei oska sest enam välja tulla. Ma selgelt mäletan, et mingi hetk oledki siia, et ootad nädala vahetust, et saaks siis võib-olla kaks päeva nagu napsitada, kolmas päeva siis pohmelli ravida ja siis on 3-4 päeva pohmell, et siis uuesti alustada jälleks. Ja tegelikult tagantjärgi ju tunned, et nagu tohutu nagu elu hävitamine, iseenda hävitamine. Nagu ei oska sellest välja ka tulla. Ja ei tunnista, huvitav koht ei tunnista, et midagi viga on. Keegi küsis, et kuule, äkki sul on mingi alkohol, mingi teemad. Ei ole. Ma lugesin mingit USA mingisugust teaduse, mingit uuringut, kus öeldi, et kui sa üks kord kuus alkoholi tarbida, siis sa oled sõltlane. Ma panin iga nädala vahetus ja mõtlesin, et mul ei ole mitte midagi viga. Et hästi huvitav on see, jah, kuidas ta nagu imeb sisse ja ma lõingi mingit teise ruumi või teise nagu reaalsuse, kus elasidki nagu oma ette seal. Seal oli nagu mõnus vine oli kogu sees mingit moodi, eks? Aga tegelikult täiesti nagu sõltuvuses. Ma mäletan ikka neid hetki, kus käsi niimoodi väriseb, et ei saagi Google minna ja midagi teha. Eks? Ja siis ta juba tirib jälle, et kuule, et võta nüüd tee midagi selle nimel. Eks? Ja siis lähed jälle uuesti sisse. Et ma näen, et see üks koht, mille pärast tegelikult sõltuvused minul tekisid. Ma näen, et sõltuvused tekisid tegelikult on see, et ise endale tohutu valetamine kogu aeg. Ise endale valetamine, teistele valetamine, et see vales elamine. Ma usun, et see sõltuvuse puhul on kõige hullem üldse, mis on valetamine, vales elamine. Ja tegelikult ei oska muud moodi. Tegelikult sa ei julge nähtavaks tuule. Ma usun, et sul on nüüd samamoodi tegelikult. Et sa käisid küll noore poisina seal kasiinos. Huvitav, ma tahtsin küsida, kus sa raha said selle jaoks üldse? No sõltlasel üle üldse raha leida täna on ja nagu ma olen öelnud, et ütle mulle üks kanepi sõltlane, kes ei leia sul 20 eurot ühe ketsi eest on ja aga siis kui on vaja tööle minna või toiduraha leida või üks puha midagi, et siis see ei leita, aga et kui sa oled sõltlane, siis oma sõltuvuse dopamiini täitmiseks sa leiad selle raha üks puha kuidas on ja mõtle, milline potentsiaal, kui sa selle mustri nüüd konverteeriksid oma potentsiaali on ja suudaksid sa kindlasti luua raha ja luua omale väga äge ja turvaline elu. Aga minu puhul kasiinosse ja ma olin siis 18 aastal nädal aeg olnud, kus siis juba oma, siin mul oli oma raha on ja teenitud koolikõrralt erinevate töödega ja siis oli veel krooni aeg ja esimene ülekanne, ma mäletan unibet.ee-sse on ju, tegin selle äkki 150 krooni. Ja siis sellest 150 kroonist tegid endale 500 krooni mingisuguse obuse mänguga juba. Ja sealt see süvenes. Mõtlesid, et nüüd mul, ma häkkisin mingisuguse algoritmi lahti või et mina mängin kuidagi teist moodi kui kõigi teine. Ja te peate aru saama, et kasiinod ei kaota kunagi, maja ei kaota kunagi. Sa pead aru saama, et täna ma olen nii teadlik, et ma isegi tean, et ma ütlen otsesel välja siin, kasiinod teevad skämme. Et see on juba avalik saladus. On ju. Ja mis sa selle siis imast peab? Mis on skämm? Kuna meil on täna internetikasiinod ja füüsilised kasiinod, siis ikkagi manipuleeritakse tehniliselt nii rulette, nii videokeime kui ka internetikasiinosid. Ja küsimus on see, et kui sina nüüd arvad, et sina oma peakese väikse ajurakukese lähed võitma sealt midagi või siis oma dopamiini vajadust täitma,
siis fakt on see, et päeva lõpuks sa kindlasti kaotad. Sulle antakse natuke ja siis jälle võetakse ära. Kasiino võidab alati. Kasiino võidab alati. Et üks kõik, mis ka ei ole, et kui sa tahad üldse nagu kuidagi raha luues, peaks ka kasiino aktsiat ostma pigem siis juba. Ja kui üldse kasiinosse ega olla mingil moel seoses, siis loo enda kasiino või investeeri kasiino aktsiatesse täpselt just. Aga see kasiino sõltuvus ise, no mina nimetaksin seda enda puhul haiguseks. See oli kindlasti diagnoos juba. Et sa oled nii tugevast seal selles maailmas sees, et sa õhtul lähed magama on ja sul käivad kaardid silmest läbi või siis videomängu mingisugused mustrid juba sealt läbi on ja hommikul ärkad üles jälle ja jätkad. Jääd magama, telefon kõrval on ja mängisid, ärkad üles, vaatad spinnideid peale on ja. Ja sealt edasi on ja oma raha kaotada on ja siis juba hakkasin võlgu võtma. SMS-laenudest tuli sealt, SMS-laenude sõltuvus on ja raha laenata sealt, siis läksid edasi juba perele, sugulastele, sõpradele ja nii edasi. Et, ja siis sealt on ju ainult üks tee, on pankrot ja mina õnneks suutsin sealt siis välja tulla on ja küll aastaid hiljem ja võtta vastutus ja tulla tagasi ja maksta inimestel raha tagasi, aga kogu see periood on ju, et ja kui pikk see periood sellest üldse välja tulek on olnud ja millised kukkumised veel seal on olnud on ju, et ma võin isegi näite tuua, et olen käinud Las Vegases reisil on ju või siis kas või Eestis läinud või lähiriikides korra kasiinosse on ja mänginud seal seda korra 100 eurot on ja siis võib-olla kaotanud, siis milliseid mälestusi see tagasi ülesse toob on ja siis siin lähiajalgi, kus tänaseks on elan väga head ja turvalist elu on ja äkki pool aastat tagasi läksin kasiinosse ja mängisin ühe õhtul, olin natuke napsunega 3000 eurot maha ja esimene asi hommikul üles ärkasin, läksin eesti.ee lehele ja panin omale kasiino keelu peale ja ma ei olnud sõltuvuses. Aga lihtsalt see tegu, miks ma üldse andsin sinna raha. Ma olen juba sinna nii palju raha annud. On ja. Miks ma seda tegin? Et programmid, mis sinus sees on. Ja see ei ole ainult sõltuvus, vaid programm, kuidas mind tõmmati sinna tagasi. Ja panin kohe keelu peale jälle, et nad ei saaks minus seda osa kätte. Et ma ei tõstaks endast seda osa jälle ülesse või seda programmi isegi. Aga rääkides alkoholist, nagu sa mainisid, siis ma olen täiega nõus, USA uuringud on öelnud, et kui sa 6 korra jood, et sa oled kasiino, siis sa oled juba vabandust alkoholisõltlane. Et siin on isegi mingisugused näitajad on öelnud, kus aastas 3-4 korda jood oled sa sõltlane, et kas sul üldse alkoholi on vaja. Aga räägi mulle seda alkoholist enda koha pealt, et kui me räägime sõltuvusest, kui alkohol on ja okei, okay, üks asi nädalavahetusel joomine on ja me täna teame, Eesti mehed joovad ju iga õhtu on ja mis sa arvad nagu, mis siis on see normaalne piir, kuidas seda alkoholi üldse peaks tarbima? Ma tegin siin ühe küsitluse just eelmine nädal, et Facebooki on selline kinnine grupp, mida ma mentordan, on teadlik mees 2.0 ja küsisin siis gruppi liikmetelt, et kas kuidagi on sõltuvused mõjutanud sinu elu selliselt, et noh, igapäevaselt mingit moodi nagu siis nagu mõjutab. 93%, kes vastasid, olid mingil määral siis kas suuremal või vähemal määral täiesti nagu mõjutatud, eks. Ja ma arvan, et eks see ühiskond on sama asi, ma usungi, et see ongi tegelikult ju programm. See on reaalselt nagu loodud programm, millest ise võib-olla ei olegi teadlik. Ja ma näengi täna ka samat asja, et ega võib-olla, kui sa täna ütled, et mul ei ole sõltuvusi, sa võib-olla lihtsalt pole teadlikuks saanud sellest veel, eks. Ja kui ma hakkasin nagu märkama enda puhul neid sõltuvusi, see esimene koht võib-olla oligi see, et kas ma saan ilma selleta või mitte. Ükskõik siis, kas magus, on see alkohol, noh, sa tunned ju ära, ta tirib. No, sul tekib ärevus sisse, kui sa kohe ei saa. Et sa võid ju täiesti vabalt ju nautida näiteks mingit väga maitsvat kooki, kus on suhkur sees, olles kohal ja öelda, et noh, ja juua tassike kohvi kõrval öelda, et nagu puhas nauding, eks. Või see, et sa nagu noh, tormad ja tutma, ma pean seda saama või alkoholiga sama asja, eks. Et ma hakkasin märkama lihtsalt seda, et ma ei saa ilma. Et kui ma joon näiteks, ma pole 10 aastat nagu alkoholi niimoodi tarbinud, et ma oleks nagu joobes olnud. Aga oli mingid hetki, kus ma tundsin, et ma lihtsalt ei suuda ilma alkoholita olla, sest nii no, pehmelt öelda, sit on olla, raske on olla. Nii ebamugav on olla, et ta nagu pehmendas ja tegelikult see oli just vastu pidi. Annad nagu siis oma selle käe siin ära ja ta imeb kaasa ja lõpuks hakkas see lumepall nagu veerema, kuna lõpuks oled nii sügavas augus, et ei oska sealt nagu välja tulla. Ja kõige hullem on see, et ei tunnista ja ei küsi abi, sellepärast, et
meil on kogu aeg räägitud, et me peame ise hakkama saama. Me saame, peame ise kõigega toime tulema. Me oleme see Eesti mees või üldse mees on sellise tugeva seljaga, tuleb igapoolt läbi tegelikult veel rohkem ise ennast tümitades, salatsedes. See on kõige hullem variant üldse. Et minu puhul see tõesti oli see, et ma hakkasin lihtsalt märkama, et ma ei suuda ilma millegita siis olla. Ma olen seda rääkinud ka varem tegelikult, et mul olid kapis olid kaks halvaad. Siia maani müüaks vist need Ukraina omad need neljakandilised. Üks on punane ja teine on roheline. Ja nagu üles hakkas tulema, teeb mingi raskus on. Mul oli nii lihtne kohe sinna kapi juurde kööki minna, lahti teha ja lihtsalt selle magusaga suruda oma tunded alla. Ja kui oli raskem periood või nüüd väga raske olla, siis tõmbasid kaks tükki sisse kohe. Võibolla veel rohkem, või mäletagi. Seal sokolade veel peale. Et mitte kogeda neid tunded emotsioone, mis on enda sees ja mis tekitavad tohutult ebamugavust ja raskust. Ja siis tehes näo, et kõik on tegelikult hästi. Ja ma hakkasin seda teadustama, et see ei ole okei. Kus juures enne seda ma ei teanudki, et see nii on. Et et kõik teevad nii. Kõik jäävad ostavad poest sokolaadi ja kõik ju söövad niimoodi. Aga tegelikult oli see, et ma ei nautinud seda. Ma isegi oli hetki, kui ma sõin selle majuse nagu ära, ma isegi ei mäletan, et ma sõin seda. Huvitav koht, eks? Topid terve mingi suure karbi assortiid sisse. Ei mäleta mitte midagi, et oleks söönud. Tohutu mingi suhkrupohv meil on üleval. Ja tunned, et kuidas tegelikult siin all kõik nagu keerab. Üli halb on olla. Et võibolla jah, ma hakkasin ikkast märkama sellised asju. Et ma ei suuda lihtsalt ilma sellet olla. Minu jaoks ongi võibolla see, et need sõltused tegelikult tekivad sellisest baas traumast või baas avast meie läbi lapsepõlve või läbi erinevate kogemuste. Ja kui ma ei tea, kus nad on tulnud, ma ei päriselt ei tegele ise endaga ja vaata, kus ta on saanud alguse ja teen näo, et kõik on hästi ja kogu aeg nagu mätsin kinni selle. Paned nagu kleepeka peale. Ma ei tea sellest midagi. Punane tuli vilgub kogu aeg. Ma ei tea midagi. Siis ta elab siin all. Et ma hakkasin märkama, et ma olen päris tugevas sõltuvuses. Ja 2008 aasta vist oli. Ja? Ma tundsin, et see alkohol hakkas mu elu nii tugevalt mõjutama. Et ma nagu oli hetki, kui ma näiteks läksin töö juurde, ma olin vintis. Sageli ma nagu vaatasin kõrvalt, et kuidas üldse nüüd asi võimalik on, et inimesed alkoholis nagu töö juurde lähevad. Või kodus leidsin pudeleid voodi alt. Siis ma nagu tundsin, et kuidas see ei ole okei. Ja 2008 või aasta lõpus ma otsustasin, et ma selle peab lõpp saama. Ja palusin meditsiinist abi siis, et sekkuda. Läksingi siis põhimõtteliselt Vismarisse, ütlesin, et mul on selline asi, et ma ei taha enam. Ja mul anti kuu aega nagu aega otsustada, et kas sa oled ikkagi päriselt tahad siis. Ja siis kolmeks aastaks siis pandi tabletid, et mitte alkoholi tarbida. Ja nii palju ma ikkagi ennast armastasin ka siis juba või oma keha, et ma ei julgenud see aeg nagu alkoholi tarbida. Ja see, mis juhtuma hakkas, oli täiesti maagia. Sest ma elasin nagu niisuguses halliski sellise mustvalges filmis. Tohutult nagu kole film. Iga kuu. Kui ma sealt möödus sellest 2-3 kuud, hakkasid värvid tagasi tulema. Ma hakkasin pilvi uuesti nägema. Ma hakkasin uuesti lõhnasid tundma. Ja mida rohkem, kui see aasta oli läbi saanud, siis ma nagu uuesti sündinud. Ja enne seda siis tegelikult see alkoholi tarbinud, ma hakkas pihta, ma ei mäleta isegi. Esimesed joomingud poistega, ma ei tea, mingi 15 aastast ja 14 aastast, ma ei mäleta ise, millal see need olid, eks? Kuni sinna maani. Eks? Ja siis järsku aasta ja siis 3 aastat. Et tagant järgi vaadates, et kas on nii karmid kogemused ja isegi praegu tunnen, viskab nagu seda üles, et kui tugevalt ikkagi ei ole ennast lõhkunud. Ja just sellepärast, et ei saama tunnet emotsioonidega hakkama, surunud enda sisse alla, ei julge ennast rääkida, ei julge neid tunnistada, sest hirm on taga tegelikult, et mida keegi must arvab, mida keegi must mõtleb. Mõnes mõttes ka, et hirmet visatakse kogukunast välja või jään naeruväärseks, üks kõik, mis siin taga on, aga ei tunnista. Ja see pall läheb aina sügavamale,
kui lõpus oled noh, põhimõtteliselt täiesti nagu pasases, lõpuni pasas välja. Aga see on hea koht jälle, kui ennast üles lükata. Ja, kuulen sind väga hästi. Mina ise põhimõtteliselt 23 aastane ei joonud, et tegin kõvasti sporti ja olin kuidagi alkoholi vastu, aga kui sain 23, siis hakkas ka alkohol rohkem minu ellu tulema ja täna ma olen nagu selles kohas, et kas ma soovin, et mina kirjutan oma elu või alkohol kirjutab minu elu ja minu päevad. Kui palju ma soovin järgmisest päevast laenata, et ma joon, et ma lähen peole. Ja pohmellid minu jaoks on väga-väga hullud, nagu väga hullud. Kuna ma noorena joonud, siis mu organism on nagu kasvanud väga puhtana ja ma jään vinti, ütleme siis päris kiiresti. Ja mul on harjumus juua viina Red Bulliga. Nüüd sinuga olen siin rääkinud sellest, et Red Bull on sealt välja läinud, aga ikkagi mingis staadiumis ikkagi tood selle Red Bulli sisse, siis see on ikka väga jube, eriti südamele on. Aga rääkides siis pohmellist on ja järgmine päev. Minu jaoks ei ole ainult järgmine päev, kef, järgmise nädal aega. Okei, üks asi on see peavalu ja üks asi on sealt sellest pohmellist välja tulla, aga minu selline, minu tugevus on teravus ja suhtlemine ja diilide klausimine ja nii edasi. Aga nädal aega ma tahan olla kuskil peidus ja ma ei räägi siin ainete kasutamisest, ma ei kasuta ainet, ma räägin lihtsalt viina joomisest. Ja ma ei võta viina, vaid ma joon viina. Need on kaks erinevat asja. Nii, et kuidas nii kerjasti läheb käest ära, et algul mõtled, et teen ühed ringi on ja luban ja siis juba oled, vaatad juba mitmest ringi ja järjest lased. Et küsimus on ise endalt just, et, jah, et kui palju ma tahan järgmise päeva arvelt või järgmise nädala arvelt laenata. Nii, kui palju ma tahan nooruses tegelikult iga oma keha rakku ja molekuliga nautida nagu päris elu või siis see, et ma räägin, ma tähistan elu. Müün endale mingisugust illusiooni, et ma panen pidu või tähistan. Tegelikult ju matad alkoholiga enda võib-olla muresid või pingeid. On ja. Et meil siin sõpruskonnaga tegime 3 kuud või siis 100 päeva oli meil täpselt. Teeme 100 päeva kainet perioodi ja alustasime 9 kesi. Üks kuid kukkus 6 tundi hiljem ära juba, üks kukkus seal järgmine päev ära. Lõpuks jäid meid siis 5 tükki ja peale 4. nädalat. Ma ei joo tihti, ma võtan, ütleme, nagu 6 korra kindlasti, on ju. Vahest paar korda ja on läinud kordi, kus isegi on olnud kus iga nädala vahetus on ja lähed peole. Ja see kaine periood peale 4. nädalat, kuidas su nahk läheb mõnusalt pehmeks, su keha rakkudes sa tunned ennast täiesti teises kohas, su energia, kui sa peegist vaatad. Ja nüüd see sama, nagu sa mainisid, värvide nägemine. Silma nägemine paraneb kordades palju paremini. Rääkimata seksuaalsusest on ja kuidas sul ütleme siis see testosteroon on palju kõrgem on ja palju parem. Et ja ma leian, et täna Eesti meestel on siis mõnuained ja alkohol kindlasti kõige keerulisem koht. Ja kui me võtame isegi meie kindel mehe postkasti on ja kus meile kirjutatakse, siis inimesed on väga raskelt on see siis kanep või siis alkoholi küüsis. Ja kui lihtne endale müüa mingit illusiooni on, et ma ju teen paar õlut õhtul on ju. Mille jaoks? Või nädala vahet sul ühe korra joon on ju. Ja milleks on seda tegelikult üldse vaja on? Ja kuidas me seda märkame on ju. Ja siis endale müüa. See ju tegelikult ei häiri mu elu. Ma kasvatan lapsi, ma olen hea mees, käin ju tööl. See ei mõjuta meie finantseisu. Et ma arvan, et isegi see koht on veel hullem kui see, kus sul on võimalik ennast pankrotti juua või halvasse kohta ja sealt võib-olla leida mingi transformatsioon või mingi märkamine, aga see, kui sa oled veel elupoolt hoitud ja need sõltuvused on kogu aeg sinuga vaikselt kaasas on ja et mul on ju elu korras ju, arved on makstud ju, olen naisega koos on ju, kasvatan lapsi on ju, aga seal need õrnalt need tagataustal sõltuvused sul ja veel mitu sõltuvust. Ma arvan, et märgata sõltuvusi on lihtsam ja võtta neid kätte, kui elu tambib siin raskemasse kohta. Ja mul tuli üks äge taipamine siin paar nädalat tagasi, et kui inimesed ütlevad, et elu testib mind või et ma olen halvas kohas, et mul tuleb väga palju raskeid hetki ja katsumusi peale, siis ma ei näe, et see oleks halvas kohas olemine. Miks devil peaks viskama kaikad kodarasse, kui sa oled halvas kohas? Ma arvan, inimene, kes on just heas kohas,
teda testitakse, teda üritakse halvasse kohta tagasi saada. Kui mina üritasin kasiino sõltuvusest vabaneda, panin blokid peale, võtsin otsuse, et hakkab muutuma, siis teine pool, see must pool, see Annar Kallinile pool, üritas samamoodi reklaamidega, igaste muude asjadega mind tagasi tõmmata. Et te peate aru saama sellest hetkest, kus te hakkate oma sõltuvust vastu võitlema, siis elu hakkab teiselt poolt uuesti sind tagasi tõmbama. Et mina leian täna, et kui elu testib sind või et kui sul on mingid raskused, see ei tähenda, et sa oled halvas kohas, sa hakkad just heasse kohta minema või sa oled heas kohas. Ja siis see, ütleme siis, muste pool või sõltuvuste pool või harjumuste pool üritab sind tagasi saada sinu halvemasse versiooni. Ja ma olen selles mõttes täiesti nõus, et kui nüüd vaadata seda pilti nagu teadlikumalt ja miks need kogemused üldse tulevad, siis ma enda jaoks olen kuidagi vaadanud seda nii, et kui elu nagu noh, nii nimetatud testibki või paneb sulle selle paadi kõikuma, siis ongi see koht tegelikult ju, et märgata, et kas ma suudan nendele ahvatustele ja naudikutele ei öelda, sest mul on jõud ja vägi selleks nagu olemas, või siis hoopis järgi anda kogu aeg, et noh, endale valetada selle. Noh, see kord ja see ise enda kuidagi premeerimine ja täna olin tubli. Et tees siin ka meestega ju noh, pikalt töötanud meestega ja just sisemaailmaga. Mul on nagu kliente olnud, kes on nagu päriselt välja öelnud, et nad ei ole näiteks 10 või 20 aastat näiteks päevagi puhanud või 10 aastat järjest olen iga päev nagu alkoholi joonud või olen 10 aastat näiteks iga päev kanepit tarbinud. Sa kujuta ette, mis, millise siis sellise defitsiidis, eluenergia defitsiidis me elame. Ma enda puhul võin öelda tegelikult, et selline rõõm, elu rõõm ja kirg elust ja selline elu nautimine kadus tegelikult, see hakkaski see hetk ära kaduma. Noh, kui hakkasid asjad elus juhtuma või niisugused raskemad kohad, said pettusid elus või said haiget kuskil läks ja siis otsisid nagu sellele valule mingit moodi siis alternatiivi, et kuidagi hakkama saada. Aga see on see, et üks asi on see, et sa nagu otsid seda alternatiivi, noh, pea valutab viskad tableti sisse, eks? Aga sa jääd kinni sinna. Sest jah, see hetk, okei, ta pakkus nagu mingit moodi ikkagi niisugust, ma ei tea, alkohol näiteks, noh, tegi kergemaks mingi hetke, eks? Aga kui järgmine kord tekib sama olukord, jälle lähen sinna ja jälle lähen sinna. Et ma usun, et kui ma räägime nagu sellest elu testimisest, siis noh, ma ei ütleks tegelikult üldse, et ükski kogemus on vale, sellepärast, et võibolla ta näitabki, et kuhu ma jõudnud olen. Mina näen, et meie tugevaim võime vägi on selles, et ma suudan ei öelda. Ükskõik siis mille oleks. Noh, lapsena tegelikult, kui veel alapoole minna vanusega, et lapsena tegelikult ma mäletan ikkagi, kui väga raske olla, siis enese rahuldamine. Ja jääd ka sellesse kinni, eks? Noh, jälle kuidagi koolist tulid koju, võibolla said seal lõpetega sõimata või juhtus mingi tüli, siis selle asemel, et siis nagu vanematele rääkida sellest ja julgend rääkida, siis kartsid riielda saada, lihtsam on ennast rahuldama minna. Ja ma noh, täna tean, kui paljud seda teevad just selle eesmärgiga mitte naudingut saada, vaid lihtsalt kiiresti oma seda nagu rahu kuidagi saada või lõõgastumist. Et kõige huvitav on see, et see sõltuvus võib ka ju nii olla, et on sõltuvus tekitab näiteks mingi asi ja sellest välja tulemine tekitab järgmist sõltuvust. Et noh, kui rääkida näiteks üle töötamisest, töönarkomaaniast, siis me oleme nii pingesse sellest töötamisest läinud, et lähen koju, siis ta on lõõgastuda. Ja lõõgastumiseks hakkan alkoholi tarbima või kanepit tegema või mingid muid mingid mõnuained kasutama. Eks? Ehk ta tegelikult on mitmes kohast nagu omavahel nagu seotud. Ja põhipoint on see, et meil ei ole õpetatud, kuidas lõõgastuda, lõdestuda. Või kuidas nagu teha tööd nii, et mitte tööga üle panna. Võid rohkem usaldada ja delegeerida, sest täna ju väga paljud ettevõtjad ongi selles kohas, et suured ettevõtted on küll, aga nad ei naudi seda enam. Sest sa oled tööori. Mm. Sa oled oma ettevõtteori, tööori ja päeva lõpuks sa oled nii läbi, tuled koju, jumalasti väsinud, oma suhteid ei suuda nagu hallata, lähed oma naisega tülli, lastega ei ole suhteid, siis tekib sinna mingi väga tugev depressioon või stress taha ja siis otsid nagu päästikud, et sellest välja tulla. Ja ma mõtlengi, et ainuke lahendus on tegelikult see, et ma hakkan teadustama seda. Jah, ma näen, et see ei ole okei.
Ja kui sa täna ütled, et sul ei ole seda, see on väga hea. Aga kui sa nagu üksind oled ja sa tunned, et kuskilt kipitab ikkagi või nüüd ebamugav on olla, et tegelikult ma ju valetan endale. Ma olen alati küsinud, et kas ma olen ikka ise enda suhtes ka päriselt lõpuni aus. Või püüan hämada, ma isegi ütlen, et valetamine, et see on hämamine. No tegelikult ju kõik on okei ja ma kõik teevad ja võrdlen ennast teistega. Aga sinu elu, kes saab öelda, kuidas sina elad? Et kui sa näed, et sul on täna kõik elus hästi, sa ei peagi võrdlema. Kui sa tunned, et see on kõik hästi, väga hästi, see on super hea, eks? Aga kui sa oled päriselt üksind, üks kõik, mida siis teed, on siis suhkur, kohvi näiteks, kohvi sõltuvus väga tugev, eks? Porno, ületöötamine, noh, kõik need sõltuvud, mis siin taga nagu on. Kui sa võtad selle korraks hoo maha ja märkad, kas sa päriselt nagu oled sõltuvustest vaba. Ja sa tegelikult juba näed, et hakkad scrollima, lähed arvutisse, palju ma seal olen. Ma täna tajun ikkagi, et see ühiskond on ikkagi suuremas osas on sõltuvuses. Ja suurim kingitus, mis teha saab, on need, kes on sellest sõltuvusest läbi tulnud või kogenud oma elus sõltuvusi, nagu sinagi, kas või kasiino sõltuvus, et sa julged seda nagu tunnistada ja rääkida sellest. Sest enamus ei taha seda teha. Minul ei ole midagi. Seksi sõltuvus, noh, see on kõik ju, need on seotud oma vahel. Oled sa enda puhul näinud, et noh, tegelikult sa ei naudi, kas või nagu näiteks noh, pornoga rahuldamine või ka minu puhul oli see, et noh, tarbisin seksi ja et sellepärast, et elada mingit valusid enda sees läbi või vihastada viha läbi, et saada kiired naudingud, et ta tegelikult oli see, kus see kõik lõppes, siis ma lükkasin eemal, siis see oli vastik tegelikult. Kui me räägime üldse sõltuvustest ja programmidest, siis ma ise endale teadvustan seda, et mina ei ole täna veel lisaks saanud, mina ei ole last ilmale toonud on ja aga ma teadvustan seda, et kui laps sünnib, ta tuleb naisest, arst tõstab ta ülesse. Samal ajal, kui lõigatakse nabanör läbi, siis siin ei ole niimoodi, et see normet, palun. Enne kui ma nüüd ta üle annan, ta sündis kasiino sõltuvuse, porno meeldib, nädalavahetsel meeldib, ta oli isegi juua. Näete, see normet siin. Et ma saan ju, ma teadvustan ja mida ma soovitaksin ka teistele, et te teadvustaksite, te ei sünni siia programmidega, te ei sünni siia sõltuvustega. See on kuskilt kaasa tulnud. Ja ma ei räägi teil mingi esivanemate mingisugust vuuduust on ja see on siis, on see siis koolipoolt mõjutatud, telekast mõjutatud on ja kuskilt on ja läheme korra teadlikusse, me ei tea ju 9 kuud, kui ta oli tema kõhus on ja mis tema läbi tegi, sest kogu see aeg, mida ma olen alati soovitanud, et rääkige emaga. See 9 kuud, kui te olite kõhus, mis teie ema koges? Sest läbi nabanööri kõik see, mis teie ema koges, salvestus teisse. Mina tean, et mina ei ole minu sõltuvus, et mina on ormet. Aga ma tegelen nendega. Ma olen täna 35 on ja ma tegelen nendega arvatavasti aastakümneid edasi, et saada programmi vabaks. Minu puhul oli siis kõige suurem, ma resoneerun selle suhkruga, et mina ka väiksena, minu eest peideti suhkurt ära. Ronisin veel kappi otsa, otsisin seal kappides seda suhkrut ja sõin suhkrut lusikaga, kuni lõpuks olin haiglas. Saades 18 tuli mul kasiinosõltuvus, nagu mainisin. Ja minu, kui ma tulin kasiinosõltuvusest välja, siis minu järgmine sõltuvus oli porno, seks. Teadvustades täna, mis asja üldse on porno? 90% pornotööstuses olevastest inimestest on lapsepõlvel traumatiseeritud seksuaalselt. Ja tänaseks pornotööstuses täiskasvanust saanud inimesed traumatiseerivad ennast taaskord sellega, millega neid traumatiseeriti noorena ja teevad seda kaamerate ees ja siis sina saad sellest kodus naudingud, kuidas teised inimesed ennast traumatiseerivad. Kas see perspektiiv paneksid mõtlema porno koha pealt teisiti? Sest et minu puhul on kindlasti kasiino oli hinge reaalse otsimine, nagu armastus otsimine, vajutasid seda nuppu seal ja otsisid mingisugust, mis sul oli puudu. Aga kindlasti ütles, seal on selline väline osa ka, et ma tahtsin saada rikkaks on ja oma arust on ja kasiinas raha on ja aga kindlalt oli see, et see üksi olemise koht on ja kasiinas nagu ikka, okei, mina olin interneti kasiinas on ja aga see dopamiini kätte saamine sealt ja porno puhul ka see dopamiini kätte saamine, et ma isiklikult täna näen ühiskonnas kõige suurem sõltuvus on hea tunde sõltuvus, et sul peab kogu aeg olema hea. Nagu kogu aeg, kui sul ei ole hea, siis sa pead leidma selle. On see siis suhkur, on see siis emotsionaalne toitumine, ained, alkohol, porno, seks,
ja nii edasi, et mul peab kogu aeg olema hea. Aga kus sul on öeldud, et sul peab kogu aeg olema hea? Miks ma ei või oma tundeid lõpuni tunda? Miks ma ei või tunda ennast vahest halvemini, vahest nõrgana, üksikuna, kurvana? Sest kõigil kõikide tunnetega ju kaasneb mingi äge kood, mingi äge taipamine. Sest et räägime kas või edust on ju. Edukas inimene ei õpi väga midagi. Või edukan ollas sa ei, nagu, ei saa taipamise oma päevas juurde. Sinu taipamised ja õppimised tulevad sellest, kui sa failid, kui sa kukud läbi. Et sõltuvuste märkamine, just nagu sa Raiva mulle seda räägid, et kus kohast need tulevad. Ja teadvustada, et mina ei ole minu sõltuvused. Et, ja see porno osa, et ma näen, kuidas, ma arvan, suhete osas, et porno on kindlasti kõige, ütleme, negatiivsem osa, mis üldse täna maailmas on, ütleme siis inimsuhetele ja mitte ainult meestele, vaid ka naistele. See porno on rikkunud reaalselt meie tajud, meie soovid on ja mida me suhtest või seksist ootame. Ei ole enam seda, et kus no, me näeme seksi absoluutselt täiesti teisest kohast. Me oleme selles kohas, kus noored naised, kes saavad 18, lähevad OnlyFans ja hakkavad omale tegema kontosid, müüvad oma keha on ja kui see, kus me kunagi puudutused, armastamine, suudlemine, nüüd on mingi räige panemine, vaata, ja siis mõtled, et see on seks. On ja. Ja ma ei räägi teistest, ma räägin juba ise endast. On ja. Mind on porno ikka väga mõjutanud. Aga see koht, ja, kindlasti see perspektiiv, et kes täna on porno näitlejad. Need on lapsena traumatiseeritud ja seksuaalselt kuritarvitatud inimesed, kes on täna saanud täiskasvanuks. Ja realiseerivad uuesti oma traumasid kaamerees ja siis sina naudid seda kodus. Milline perspektiiv, mis sa sellest arvad? No see on karm. Tänud, et sa seda näitad. Et ma usun, et see on sama asi, et see ära kasutamine, see kuidagi selline väärtusetuse tunne. Kui sa näed, et tegelikult need kõik, mis on seotud kuidagi nende sõltuvustega on kuidagi hästi sellised madala sagedusega. Just. Noh, räägime kasvõi suhkrust, mis on tegelikult ju puhas mürk. Number üks aine, avalikult kättesaadav aine. Hullem kui kokaiin ja kui muud ained. Alkohol. Kuidas ta tõmbab siin su sageduse nagu alla, eks? Ja suhkur ja alkohol on muideks väga omavahel seotud. Just. Palju suhkrutaiged on alkoholikud. Kui sa räägidki, et sa tarbid nagu, noh, tarbised, näiteks viina koos Red Bulliga, eks? Siis tegelikult on mõlemad ju, noh, üks on suhkur ja teine on siis alkohol. Just. Või siis kui rääkida... Just dopamiin. Just. Seal on kolm asja veel. Just. Kui rääkida noh, ka pornost või noh, kas või üle töötamisest või noh, minu jaoks oli ka näiteks üle sportimine. Sest ma tänapäeval näen ka nagu, noh, tees nõustamisi ju täna ka ütleme kliente, kes tegelikult ei teadusta, et nad spordivad üle. Kehaga juhtuvad mingid traumad, tõsised traumad ja ei saa aru. Ma käisin hommikul 3 tundi trennis, ma tõen õhtul veel 3 tundi ja ma käin iga päev. Et nagu uhkus on meil, et ma olen uhke. Keha ei ole selleks loodud, et hommikust õhtuni nagu siis, ma ei tea, nagu robot panna, vaid ta vajab piisavalt puhkust. Puhkus on see, mis tõstab su immuunsuse üles, sa lõõgastud, tõdestud. Et mina näiteks iga päeval 25 minutit puhkan, magan, et teha kehaga restarti. Aga ma olin samamoodi väga tugevas sellises spordisõltuvuses, sest noh, jälle hakkab üles kerima, tunned, et nagu tohutult raske, mingi keegi ütles halvasti või ei saanud millega hakkama ja ei julge välja näidata seda. Eks? Ja see kerib siin seest, et nüüd, noh, mingi läppab, ta nagu paha aist tuleb ülesse, aga teid näevad, kõik on hästi. Siis oli see koht, et minna siis jõusaali või siis jooksma ja teda ambad ristist, et nagu valuga, et nagu vihaselt kohe tegi trenni. Ja siis lõpuks näed, et tegelikult jumala tühi, hakkavad juba mingid põlved hakkavad valutama, selg hakkab valutama, aga ei tee, aga kõik teevad ja olid mõnes mõttes nagu uhke ka veel, vaatu kui tubli ma olen. Tegelikult see on sama asi, et ma olen ju mõnes mõttes nagu väärtusetu. Et siis, kui ma teen palju, olen tugev, suur, väliselt, sisemiselt täiesti katki, siis ma olen ju väärt. Siis vaata, kui tubli ma olen.
Ja samamoodi nagu see ka pornofilmis, et sa ütlesid haavadega saanud lapsepõlve traumadega näitlejad. Loomulikult, sest nad tunnevad, et nad on väärtusetud ja müüvad ise ennast täiesti, no, täiesti tühiselt. Eks? Et, see spordi sõltuvus, ületöötamise sõltuvus, no, need on nagu need, ma isegi näen, et need on üks algpõhjused, millest see võib kõik pihta hakata. Et see pidev tõestamise vajadus ja sellest nagu minna edasi, et lõpuks see lõdvestumine, lõõgastumine, otsimine siis läbi ainete, läbi alkoholi, läbi iseenda rahuldamise, nii edasi, nii edasi, nii edasi. Et see on nagu minu jaoks on, kui päriselt välja öelda, et ongi nagu trepp põhimõtteliselt põrgusse. Ja täiega kõnetab see spordi teema just, kui me räägime 30 plus meestest veel eriti on ja sa ei ole tippsportlane. Sa teed 2 trenni päevas või siis sa teed, okei, okay, sa teed 4-5 trenni nädalas, aga sa teed ulme raskustega. Kellele sa tõestad? Tänaseks meie saate kuulajad, kes te olete kõik meid kuulanud, vaadanud, me ju teame, mis asi on tippsport. Isale tõestamine. Tippsport on tõestamine, et ma ei vääri on. Ja enamus tippsportlased on siis kõik vanemate poolt survestatud või siis vanavanemate poolt survestatud sinna. Ja nad ei ole vabatahtlikult läinud. Aga kui me nüüd räägime, okei, okay, tippsporti, jätame tippsporti kõrvale. Ja kui sa oled tervise sportlane, sa paned oma 120-130 kilo rinnale ja surud seda ja lõhud ennast. Kui tervislik see on? Ja. Mis on sinu eesmärk spordiga? Kas ennast lõhkuda või võimalikult kaua elada? Ja. Et meil on nüüd, me räägime teadlikuse spordi tegemisest, kus me tahame, okei, okay, lähed poksima. Tahad enese kindlemaks saada, tahad omandada oskuseid, siis tee seda sellel piiril, et sa teed seda tervislikult, mitte et sa lähed tümitama või lased ennast tümitada. Kui sa tahad, ütleme, et sa oled läinud suhtest lahku, tahad transformatsiooni teha, siis tee seda transformatsiooni teemale parem keha, mitte et sa lähed tõestama oma eks naisele või et ma ei ole piisav, nüüd pean hakkama trenni tegema, lõhun ennast, nälgin või siis veel hullem süstin sisse emale igasuguseid turgutavaid aineid, steroide ja need edasi, mis lõhuvad veel rohkem sind. Et sporti tehakse selleks, et kauem elada. Ja siis kauem elada, et sul oleks su avatar, su lihased oleks tugevamad, on, saaksid erinevaid harjutusi teha, liigutada ennast. Ja ma olen hästi palju sellel teemal väidelnud ja siis, aga Orme, et ma tahan näha, kus on minu piirid, ma tahan tunda, kus on minu piirid. Okei, ma saan aru, aga mis siis, kui sinu järgmine piir on südamerike, järgmine piir on vigastus. Insult. Ja insult. Et kellele sa tegelt tõestad, kelle eest sa tegelt ära jooksad. Tänapäeval hästi popo, nüüd kõik on hakanud jooksma, on ja, mis on üli äge. Ongi sport, on tore, on ja, tehke. Täiega ise soovitan, ise olen noorena sportlane, ise teen täna trenni. On ja. Aga kellest sa tegelt ära jooksad? Et kas sa tõesti naudid spordi tegemist? Või kas sa tõestad, et inimene, kellele meeldib kõndida ja inimene, kellel on vaja kõndida sihtkohta, siis inimene, kellel meeldib kõndida, jõuab kaugemale kui see, kes peab minema sihtkohta. Ma ise olen olnud kohas, kus ma tegin trenni ainult tulemase pärast. Ja ma ei tahtnud minna, aga nüüd see koht, kus ma lähen trenni, teen õigete raskustega ja ma naudin trenni tegemist. Lähen, võtan rahulikult riided ära, panen kappi ära, panen oma, kõik oma vitamiinid kaasa, veed kaasa ja lähen naudin trenni üks asi korraga. Ja ma ei mõtle tulemusele, vaid ma naudin trenni. Ja tulemus tuleb palju parem kui see, et ma lähen tõestan. On see siis ühiskonnale, eksnaisele, perele ja nii edasi. Ma naudin trenni tegemist ja ma ei lõhu ennast. Kuidas ma saan võimalikult kaua trenni teha, et mul oleks endal hea olla ja siit edasi? Kuidagi hea küsimus oleks see võib-olla, et kuidas ma teeksin trenni siis, kui teisi ei oleks? Üldse nagu. Mm-hmm. Mul ei oleks mitte kellegi võrrelda. Ma kunagi käisin jooksmas Harku metsas siis. Iga kord, kui ma käisin jooksmas ära, kellapealt panin aja endale sinna tabelisse, mul oli tabel, eks. See ei kujuta ette, kus ma elasin üle seda, kui ma igakord mõnikord nagu aeglasemalt jooksin. Või keegi jooksis minust mööda. Milline lõhkumine? Ja need tabeled oli päris palju. Iga kord panin kirja, oh, nüüd on välja parem, nüüd on jälle parem. Okei, okay, kus on siis see piir? Kas ma sisemiselt tundsin ennast hästi või? Ei tunnud. Ma lasin sellest täiesti lahti. Ma käin siia maani jooksmas. Mul ei ole ühtegi kellakäe peal. Ma isegi nimetan seda niisuguseks
matkamiseks, sörk matkamiseks metsas, et ma jälgin, mis ümberringi toimub, rahulikult mõnusalt jooksed, ei lõhu ise ennast ja see on midagi muud hoopiseks. Ma teen seda ise enda keha heaolu pärast, mitte see, et ma tõestan kellegile, et mingid vimplid saada või medalid kuugi seina peale. Ja tees ka võib-olla klientidega, kes on üks ajal nõustamistes käinud, ma olen näinud, et see hirm või ebapiisus ongi nagu nii suur, et mõeldes, et ma nüüd teen ennast suureks või ma olen hästi tugevalt nagu lihastes või nagu hästi mehelik. See ei tähenda seda, et sa ju sisemiselt oled nagu väekas ja tugev. See võib olla ka täiesti põgenemine sellest, et sa ei taha näidata, kes sa sisemiselt või oled. Et kas sa küsid enda käest, miks ma seda teen? Miks ma seda teen või mis on selle taga? Kas ma teen seda sellepärast, et see pakub mulle tõeliselt siis heaolu, kui ma tegelikult põgenen millegi eest ja mille eest ma siis põgenen, eks? Nagu sa ütlesid ka, et jooksed küll, aga kelle eest või mille eest ma põgenen kokkuvõttes, eks? Et okei, see meenutab nagu tegelikult, noh, kui vaadata kõrvalt, see meenutab selles mõttes nagu loomulikult nagu süütud teemat, et kuule, ma ei pane ju ained, ma olen tubli mees, ma ei tarvita alkoholi, ma ei saa sokolaadi aine, aga iga päev jooksen mingid tohutud kilomeetrid, eks? Et miks ma seda teen? Okei, ma teen väljakutse elus. Noh, jooksen näiteks kuu aega. Ma teen asi see, et sa jooksed iga päev kümneid aastaid näiteks, eks? Et noh, mis selle taga tegelikult on? Ja ma paneksin selle ka viskaks, tooksin see ruumi sisse, et kõik te, kes te teete videosi oma külmas vees käimises, jooksmistest, trennidest ja te ei ole influencerid, see ei too teile raha sisse. Vaadake ise endasse, küsige endalt, et miks te tegelikult postitate neid tegevusi? Kas see on ise enda inspireerimiseks, mis on okei? Kas see on teistele tõestamiseks? Kas see on esinemiseks? Miks sa tegelikult postitad asju, mis on nagu sport, nagu käi seal külmas vees, jookse, tee trenni, naudi seda. Miks sul on vaja seda nagu teistega jagada? Et küsi endalt. Ja ole inspiratsioon, täiesti sobib. Kui sul on seal 100 followeri või sa ei ole influencer, siis miks sa seda teed on? Ja see sama, et inspiratsioon, eks? Kui rääkida inspiratsioonist, mis on ka seotud võib-olla siis sellega, miks ma seda teen? Et kui ma tegelikult teen seda selle pärast, et saada väliselt tunnustust, et kui tubli ma olen, vaadake mind, aga tegelikult ei ela seda elu. See on vale taotlus juba. Just. Et kui sa täna ütled, et ärka hommikul kell 5 üles ja mine külma vette või merre ujuma, aga tegelikult sa ise ei ela seda või teed seda selle pärast, et saaks mingi klipi ära teha ja näidata kõigile, siis see ei ole külge tõmbav. See on täiesti eemal tõukav. Aga kui sa elad seda elu, see ongi sinu elu. Sa ei tee seda sellepärast, et saada nagu followere juurde või klikke juurde või heakskiitused juurde või sa eladki seda elu ja sa inspireerid ise ennast eelkõige. Siis see inspireerib ka teise. Et jah, see on nii väga hea küsimus, et miks sa seda teed jälle? Ja kui sa eladki seda ehedana, jah, ma ärkangi hommikul kell 6 üles, ma käingi külmas vees, see on minu elu üks osa, see inspireerib väga tugevalt teise. Ja seda on hea nagu endalt tõesti küsida, miks ma seda teen. Ja ma ei ütle, et see on vale või õige. Ma lihtsalt toon ruumi sisse, et küsi see endalt. Sa võid isegi seda teha ainult ise enda jaoks, sa võid ise ennast inspireerida. Ka sellest piisab, lihtsalt ole ise enda jaoks aus. Sa võid igapäev üles filmida ja endale kas või oma albumisse koguda neid videosid pilte üks puha. Aga küsimus on, et jah, küsi see endalt, et sa ei lõhuks ennast. Et kõik see, mis sa teed, et on see treenimine, on see kasvamine elus, on see teadlikumaks saamine, siis jälgi kogu aeg ennast kõrvalt ja jälgi nagu mitme luubi alt ja filtri alt, et nagu see ongi, ma arvan, kõige suurem kasvamise võimalus. Üks huvitav teema on ka raha, et ilmselt me mõlemad oleme olnud selles süsteemis ka sees, et tohutult nagu siis joosta ja raha teenida ja sõltuvuseks, et kas sina näed, kuidas see sõltuvus üldse mängib? Et noh, tegelikult nagu kogu aeg on tunne, et vähe on, tahaks veel rohkem peame pingutama. Aga kas tegelikult on seda vaja või miks selle? Miks ma seda teen? Kas sinul on seda kogemust, et kui rääkida nüüd rahast, rahasõltuvus, mis asi on rahasõltuvus üldse? Jaa, no ma paneks, et kaks kategooriat on siis töösõltuvus ja rahasõltuvus on ju, kes siis, seal on ka nagu neid irme, me võiksime neid nii palju saateid teha, on ju, sõltuvus karta pankrutti minna, sõltuvus karta raha saab otsa, sõltuvus, et töö saab otsa, sõltuvus, et mulle meeldibki tööd teha ja tahangi ainult tööd teha.
aga jah, ma olen ise selle läbi teinud. Ma ei ole rahast sõltuv olnud, aga mul on väga raha meeldinud. Aga taotlus ja suurem eesmärk on seal puudu olnud. Täna ma olen selles kohas, kus ma näen, et see kõik on üks suur nali. Ma saan aru, et see tuleb, räägime siis, müüme endale, stoorid tuleb Venemalt idanaabrilt, et naabrist parem on ja tegelikult ostad endale auto, ostad oma maja ja järgmisena näed vaeva selleks, et osta suurem maja või suurem auto või rohkem autosid või et Hispaaniasse omale elamine ja siis oled tegelikult, sa oled ju ori. Me räägime sellest, et me oleme ju elama orjandus ajastul. Täna on orjandus suurem kui kunagi varem. Lihtsalt see palgaga ja kõikide muude toetustega on meid ära skeemitatud. Ja kui sa arvad, et sa sõidad kallima autoga siin linnas ringi, mõtled, et oh, sa oled edukas. Ei, sa oled lihtsalt edukam ori. Ja sa müüd seda stoorit endale paremini võibolla kui see, kes teeb, kellel piisab vähemast. On ja ma näen, et see on täielik nali lihtsalt ja ennast peita töösse, projektidesse, ühest projektist teise. Ja ma saan aru sellest, et sa mehena tahad ennast realiseerida, tahad oma võimeid panna proovile. Aga sa pead aru saama ühest asjast, et sinu projektide realiseerimisi, sinu tööl olemistunde, sinu kontoris olemistunde mäletavad ainult sinu lapsed, kui siin teinud kodus. Mitte keegi tegelikult kõrvalt ei ole kade su peale või ei saa inspiratsiooni, kui palju sa teed tööd või kui palju sa realiseerid ärimaastikul. Ma ütlen ausalt, mina oma elus, ma ei kuule inimesi tõstmas äri inimesi, et oi, sa oled väga edukas või et oi, kui tubli sa oled, et sa selle ära projekti realiseerisid ja lõpuni viisid. Küll, aga ma kuulen väga tihti, kus inimesed tõstavad isasid. Sa oled väga inspireeriv isa, kes veedab oma aega oma lastega. Sa oled väga inspireeriv abikaasa, kes veedab oma aega perega. Et nagu ma, mis asja nüüd see rikkus on, et nagu inimene, kellel on kõige rohkem aega, on, oleme sellest rääkinud, et täna on kõige rikkamad inimesed, noored lapsed, sest et neil on kõige rohkem aega. Ja raha osas täna ma olen selles kohas, kus lihtsalt lõputult püüda või olla hirmus. Et ma pean kogu aeg tööd tegema, ma pean kogu aeg raha olema. Milline sõltuvus tööst, sõltuvus hirmust, milline programmeering on. Et jah, tahad sa seda kommenteerida? Kuidagi see... Eks need sõltuvused ikkagi tegelikult väga paljuski on seotud hirmudega. Nagu sa ütlesid ka, et näiteks hirm võlgu jääda. Et kuna ettevõtlus on ka ju tänapäeval nii loodud, et mida kõik kaas kannadab, et kui sa tahad suureks edukaks saada, mis üldse edukas tähendab, eks, siis sa pead võimendama. Pangast raha võtma või investorite raha võtma ja siis võimendama. Ma ei ütlegi, et see võimendan halb on. Eks. Aga kui sa liiga suure riski peale lähed ja oska nagu seda raha nagu võimendust nagu ära hallata, tekib juba hirm võlgu jääda. Ja sellest siis juba see, et ma pean kogu aeg töötama, mitte võlgu jääda. Et üks klient rääkis mulle, et ta ei ole 10 aastat näiteks puhanud kordagi, sest ta on harjunud tööd tegema terve elu, sest ta oli lapsepõlvest, tegi kogu aeg hommikust õhtuni tööd. Ja tal puudub selline asi nagu, et ma istun rahulikult maha ja olen, sest see tekitab tohutu ärevuse. Sest ma ei ole, noh, ta ei ole mitte kunagi kogenud midagi sellist, et ma võin nüüd rahulikult istuda. Isegi siis, kui istud, siis sa otsid ikkagi tegevust. No. Kas lähed telekasse või scrollid või ükskõik mis. Ja see pidev tegemine ja suuremate riskide võtmine ja aina suuremaks kasvamine, kas see tegelikult on edu? Sest aina rohkem ma tegelikult rääkides ka ettevõtjatega täna, kuskil on piir, kuhu maani sa tegelikult tunned, et on kõik okei. Ja kui see läheb suuremaks, siis sa muutud tegelikult orjaks. Ja sa ei taha tegelikult olla oma ettevõtte või oma rahaori või oma tööori. Ja sellest tekivad juba sõltuused, et ma ei oska siis lõõgastuda ja jälle otsin nagu väljapääsu, et kuidas see nagu sellest välja saada. Eks? Aga teine äärmus, mida ma jälle näen, kui me räägime äärmustest, eks, on see, et ma ei tea üldse midagi. Ma istun lihtsalt mugavast soonis. Ma ei tee mitte midagi. Ma lihtsalt usaldan, et küll tuleb ja kukub on, ei lähe kodunt välja, ei tee julged samme. Kas sa seda näed, milline sõltuvus see jälle võib olla? Eks? Et ma aina rohkem tegelikult näen kõrvalt ja ise enda puhul samamoodi, et see väljapääs tegelikult on noh, tasakaalu leidmine. Et kui ma spordin tohutult ennast üle, aga ei puhka,
see on äärmuseks. Et kuidas sportida nii, et ma ka puhkan piisavalt, kuidas teha äri nii, et mul on ka piisavalt nagu aega, kuidas teha tööd nii, et mul on ka piisavalt millegi muuga jaoks, ka pere jaoks nagu aega. Eks? Et see on see, kuhu nagu tegelikult me võiksime kõik nagu liikuda ja päeva lõpuks tõenäoliselt nii ongi, et ei ole tähtis palju sul konto peal raha on, vaid kuidas sa oma lastega tegelikult läbi saad või kui hea partner sa oma naisele või mehele näiteks oled. Et kui rääkida ka naistest siin täna, eks? Et ega me ei räägi ainult meestest sellest, ega need sõltuused on ju ka naistel olemas. Ja ma isegi kunagi, kui alkoholiga olid teemad, siis ma nägin, et kui naine läheb alkoholiga sõltuvusse, siis tal on veel raskem välja tulla kui mehel mõnikord. Kindlasti naistel kasiinos, ainetes ja kõiges muus on kindlasti raskem välja tulla kui meestel. Et võibolla see koht, mida me ei tahame täna näidata, on pigem see, et kas sa päriselt oled aus ise enda suhtes, oma sõltuvuste suhtes ja kas sa julged tunnistada sellepärast, et kui sa peidad oma sõltuvusi, siis need on alateadliku programmid, millest me oleme rääkinud. Need ei ole sina. Sa peidad nende kuugele alla ära ja nad elavad sinu teadusesse. Ja imevad sul tegelikult eluenergiat välja. Ja kui sa ütledki, sul on energiat ei ole ja eluenergiat ei ole, siis see on üks koht, kus sa tegelikult võiksid nagu selgelt tajuda, et mida ma saan täna teha, et tunnistada, jah, mul see sõltuvus on tegelikult olemas. Ja küsida abi, sest abi tuleb alati siis, kui sa julid abi küsida. Ja kui sa juba näed, et sul tegelikult, jah, mul on see sõltuvus siin taga, mida ma saan täna teha, et sellest nagu rohkem teadlikumaks saada, siis saab kõik aga muutuma aleseks. Ja kui ma ütlen, et mul ei ole, mul on kõik hästi, ma ei tee sellest välja, sest ta nagu lumepalli on kasvab. Ja varem või hiljem siis midagi juhtub, eks? Kasvu üle töötamisega, lihtsalt keha ei pea vastu. Alkoholi joomisega sama, et tekivad mingid äärmused. Ja kui vaadata täna nagu keskmist eluiga, kuhu me jõudnud oleme, eks? Me võiksime rahulikult elada mingi 200 aastaseks. Võibolla hea küsida, et mis on see sinu nüüdke maksimum piir täna sinu teaduses selle eluga, mida sa täna lood? Kus sa ütledki, et 50-60 vana inimene juba ja hakkadki nagu valmistuma ära minekuks umbes ja tarbidki kõike seda jama enda sisse, mida sa tegelikult ei peaks tarbima, siis varem hiljem see tegelikult ju keha ütlebki üles. Ma tooks siia ruumi veel ärimeeste kohta oma perspektiivi, kuna mind ümbritsevad minu igapäevas päevas väga palju ärimehed, siis ma ütlen, et väga suur hulk ärimeestest on ikka manki ajudega, kuna nad reaalselt ongi 12 tunnised tööpäevad ja nad ei suuda ennast välja lülitada kordagi. Ja nad hakkavad taand arendama. Siin 35 pluss, 40 pluss mehed, kes on nii palju äris sees, nad oskavad ainult ärikeelt, oskavad ainult keskenduda realiseerimisele ärile, raha tegemisele, aga rääkida teadlikust elust, kohalolust, perele olemasolust, null. Täiesti null. Ja inimestele lihtsalt minna vestlusesse, juua tassike teed ja arutada elust või minna küsida kas või korra sügavam küsimus, et kuidas sul läheb. Siis inimene on erroris, sest et ta teab, kuidas tema ettevõttel läheb, aga kuidas tal endal läheb, seda ta ei tea. Ja et see äri võib olla väga ohtlik ja sa võid sinna nii lihtsalt ära kaduda. Ja sul võib olla edukas äri, sul võib olla raskustes äri, sa võid raskustest äri üritada välja tuua ja kaduda sinna ära, sul võib olla edukas äri, tahad saada veel edukamaks. Et tasakaal, jah, üks puha kõikides asjades tasakaal. Ja miks mitte jälgida ise ennast, et järjest vaadata 2024, millistest programmidest ma vabanasin. Me ei saa kellekski, vaid me saame selleks tagasi, kellele me siia sündisime. Sest me oleme täna programme täis inimesed. Oleme siis me naised või mehed. See on väga hea tähelepanek see ettevõtjate teema, et ma olen ka aina rohkem tähele hakanud panema midagi sellist, et ettevõtja ennast nii nagu edukaks harinud ja oskab nagu piisavalt hästi rääkida nagu ärikeelt, aga puudub absoluutne võime rääkida inimlikus keeles. Kas või see sama, et kuidas ma ennast tunnen või võime nagu oma lapsega rääkida või oma lähedastega rääkida. Küll Excelis ja ütleme siis mingites erinevates ja diagrammides ja aksjates ja kõiges tohutult pädev. Aga loomulik rääkimine, silma vaatamine üksteisele, see puudub.
see näitab aina rohkem, kuidas me liigume sellesse teisliku maailma. Siin ei ole enam ühendus, siin ei ole enam sellist üksteisest hoolimist, empaatiat. Ja noh, kui me elame siin mõistuses saboteeras, siis empaatia puudubki. Me ei taju teiste inimeste tundeid, sest me ei koge ise enda tundeid. Et äkki oleks aega hakata kogema ise enda tundeid, emotsioone, ka meestena, mida meil ei ole õpetatud ja siin ei saa kedagi süüdistada. Aga mis siis, kui see on sinu järgmine eksami koht, et hakata vaikselt nagu oma tunded emotsioone kogema, mitte siis, kui pitsidaga olla emotsionaalselt kuugi oksendama minna, kellegel pähe, vaid päriselt lasta enda seest neid läbi, leida uuesti ühendust, märgata, mis on päriselt oluline sinu elus. Mis on tegelikult tähtis? Sest usu mind, sa võid selle konto endale väga kõrgeks saada, aga seda sa kaasa ei võta siit, kui sa siit elust ära lähed. Kaasa sa võtad need mälestused või need kogemused, mis päriselt sind elus rõõmu pakkusid võnelikuks tegida. Ja tooks võibolla see raha juures tooks sisse ka veel krypto, kuna tänane saade on siis meil lindistatud, muideks lindistatud 29.02.2024. Täna on meil 29. veebruar. Järgmine kord oles nelja aasta pärast, jah. Aga tooksin siis sisse krypto, kuna me oleme just bullrunni sisenemas, siis ma näen enda ümber ka, ise olen krüptos olnud tänaseks aastast 2018 on ju. 6 aastat juba ja väga edukalt seal olnud ja väga tasakaalukalt. Aga näen enda ümber inimesi, kes on ennast uputanud sellesse, et tahan dollariga saada 100 000 dollarit või sellesse numbri maailmasse ja kuna me teame, et see turg on, siin on meil, kui me räägime siis Forexi turust või räägime kryptoturust on ja siis üks turg on siin meil ööaja järgi ja Ameerika järgi on ja siis see ärevus äired vaadata kogu aeg seda ekraani ja neid numbreid on ja investeerides ja kui räägime üldse täna treidimisest, mis on, minul on kliendid olnud on ja kes on siis ennast treidinud miinus 200 000 kuni miinus miljon euri ja täna keegi räägib, et tema on treider või hakkan Forexit õppima, siis palun kuula mind. Treidimine, päevatreidimine on stress ja adrenaliin ühes. Ja sa ei taha endale seda. Sa ei taha minna magama, sulgedes silmi, näha numbreid. Sa ei taha seda, et ühelt bullrunilt, ühelt seasonilt teisele elu läheb niimoodi ja niimoodi. Ja sa ainult mäletad peast numbreid. Mäletad Bitcoina inde ja edasi. Ma ei ütle, et see ei ole hea. Ma ise investeerin, aga tasakaalukalt. See numbrid, kogu aeg erinevate diagrammide vaatamine ja edasi. See on selline lõks, et sellega ma soovitan ka kindlasti vaata endale peeglisse, kas sinu süda teeb titit siit niimoodi diagrammiga üles alla ja sa elad ja sa hingad või teeb sul mingi raha diagramm, mingi aktsia, mingi krypto ja sa elad hoopis selle diagrammi järgi. Ela oma südame põksumise, oma südame diagrammi järgi. Ja kui me räägime üleüldse sõltuvustest, just see nutisõltuvus on see ekraanid vaatamine, siis täna ju ma arvan, kõige keerulisem on see nutisõltuvus üldse lastel. Kuidas sa lapse vanemana oled eeskujuks? On ju? Ise oled telefonis, ütled lapsele, et ära ole iPadis ja telefonis. Ja kuidas sa, et number üks vanemana siis pead aru saama, et sa oled selle kaotanud nagu nii. Sa oled kaotanud selle võitluse, et mitte oma lapsel lasta saada nutisõltlaseks. Ma üldse arvan tegelikult, et kuna me lähme metaverse maailma ja blockchaini maailma, siis ära taha kõlada nii nagu sa oma enda vanemad. Tule tuppa juba, miks sa oled nii kaua toas ja edasi on ju. Et kui lapsed on internetis, siis tegelikult nad koolitavad ennast, on see siis internet, iPad, telefon, nad koolitavad ennast uue generatsiooni jaoks ja uus generatsioon on metaversi veel üles ehitatud on ju. Aga et nad seal oleks tõesti nagu hommikust õhtuni, seal tuleb leida see tasakaal. Aga lihtsalt sa pead aru saama, et kui sa vanemana usud või arvad, et sa suudad oma last sellest sõltuvusest välja tuua, siis sa oled kaotanud. Sa pead saama aru, et kvantteadlastest, tippmatemaatikud, autistidest, algoritmide tundjad, Apple, Microsoft, iOS ja nii edasi, on Ameerikas ettevõtetest, kes saavad 50 000 kuni 100 000 dollarit kuus palka. Nad on kokku pandud ühte ruumi, mõtlema hommikust õhtuni, erinevad algoritmi, erinevad äppe, et hoidad sind seal sees. Ja siis sina lapsevanema arvad, et pliidi kõrval või kuskil töökõrvalt ütled lapsele ära oled netis, et sellest ta tuleb sealt välja. Me oleme selle kaotanud nagu nii. Me peame seda aksepteerima. Aksepteerime, et täna on, et nutiseadmed on väga võimekad. Ja see välja lülitamise koht. Toman siis lapsele kas või näite, et te peate aru saama, et kui teil laps läheb, ta on nutiseadmest 4 tundi ja nüüd ta läheb tunniks ajaks välja mängima,
ja siis kui te olete lubanud, et tunni aja pärast tuleb tagasi, siis ta võib jätkata, siis selle tunniga ta ennast välja ei lülitanud. Selle tunniga ta on kogu aeg selles mõttes, kus ta oma mängus, kus ta oma filmis poolel jäi. Ta mõtleb kogu selle tunni seda seal ja kui tuleb tagasi, ta läheb uuesti sinna. Täpselt samamoodi meestega, täpselt samamoodi minuga. Minul ei piisa sellest, ma lükkan õhtul telefoni välja üks tund varem või hommikul ei võta telefoni kätte kohe, kui ärkan. Mina pean tegema 3-4 päevalisi telefoni välja lülitamisi. Mäletan, kui käisin sinu juures sinu meeste päeval on ja oma kahe telefoniga, et ühe peedan ära, ühe võtan tuppa on ja et see üks päev, ma ütlen ausalt, mul kolmandal päeval hakkan alles välja lülitama sellest. Mul esimesed tunnid, ma olen ärevas häiretes, sest mul on vaja ka vaadata oma krüptoportfelli, mul on vaja vastata e-mailidele, aga mis siis, kui keegi kirjutab, milline illusioon, et täna, kui me räägime veel siin oma sõltuvustest, minu kõige suurem sõltuvus on kindlalt nuti sõltuvus. Ja täna on nii lihtne võtta oma screen timer lahti ja vaadata, mis number sul on seal, kui palju sa oled täna päevas telefonis. Sa ei saa seda vahetada endale. Su screen timer ütleb sulle, palju sa oled telefonis. Ja ma ei räägi töö tegemisest. Ära endale müü seda maha. Ma räägin sulle nii sa mingit äppide kasutamisest ja vastamisest. Telefon on elistamiseks. Mina ütlen teile lauselt, mina ei lülita ennast päevaga välja. Kui mina tahan puhkus seda teha, ma pean telefoni eemal hoidma 4 päeva ja siis ma suudan sealt natuke maha tulla. Tegelikult ma olen selle nutiseadmega 24/7 kogu aeg connectitud. Mis me esimese asjana teeme, Raivo, kui me lõpetame selle saate? Me lülitame mõlemad sinuga telefoni sisse ja vaatame, kas keegi on helistanud, kas keegi on kirjutanud. Et see on karm reaalsus. Aga ma kindlasti tahan tulevikus sellega rohkem tegeleda. Täna ma olen selles kohas, kus see teeb ka mulle raha sisse. Kas ma müün endale mingit illusiooni? Kindlasti ka. Ja, ma toon sealt raha sisse. Aga kui ma vaatan täna oma screen time, mis on 8 tundi, kas ma suudaks selle tuua 4 tunni peale? Kindlasti suudaks. Kindlasti suudaks. Ja kunagi võime seda ka avalikustada, kas ma olen saanud selle 4 tunni peale, aga täna on see 8, isegi vahest 9 tundi, mis on väga valus, karm reaalsus. Kuidas sinul on nutiseadmetega? Mul õnneks ei ole seda, mul on mingi 2 tundi vist. Oi, mis vahe. 6-tunnine vahe. Et ma ei kasuta siit väga palju. Et mul üldse on väga tihti on telefon lennu režiimi peal. Ma ei helista väga palju. Need ajad on kuidagi muutunud minu jaoks. Aga noh, ma olen ka märganud tegelikult mingid hetked, et ikkagi tahaks nagu scrollida. Ja siis olen ka äppe ära kustutanud Facebooki asju, et sellest välja tulla. Ja see oli hea näide tegelikult, et tees meeste laagreid näiteks, siis üks tingimus oli see, et kõik annavad telefonid ära. Ja nii mõni kord mõni ütles, et ma ei julge ära anda selle pärast, äkki keegi helistab või äkki mu perega juhtub midagi või ükskõik, et noh, juba on nagu hirm mängiselt aga. Ja lõpus tuleb sellest hirmust läbi ja annab telefoni ära ja siis kuskil 2-3 päeva oled ilma telefonit nädalavahetuse näiteks. Ja siis saab telefoni tagasi ja sul on nii hea olla ilma telefonit ja sa ei taha sisse lükata enam. Et kui tavaliselt pühapäeva õhtul lõppes näiteks meestelaager ära, siis paljud võtsid telefonit tagasi, aga sisse lülitasid alles esmaspäeval või isegi mõni teisipäeval. Sest esimest korda koges üle pikka aja midagi sellist, et sa ei ole kuskil kinni. Sa ei ole nagu kinni. Ja siin näitab peale, kuidas see keskkond on tugevam kui su tahe sellepärast, et kui seal gruppis oli seal 20-25 meest ja kõik andsid telefonid ära, siis sul oli ebamugav küll, aga andsid ka ära. Aga pärast ei tahanud tagasi võtta ja mul juhtus olukorda, kus inimesed sõitsid minema ja jätsid telefoni maha. Siis unustasid ära, et telefon on olemas üldse. No milline illusioon on? Sa lähed Raivo juurde või meeste laagrisse, sa lähed kuhugi, on see siis, ongi, meeste ring või ja nii edasi on ja sa pead telefoni ära andma ja sa hakkad endale müüma illusiooni, et äkki mu perega juhtub midagi. Aga siis, kui sa oled kasiinos 6 tundi ja naine helistab peale ja sul on hääletu, siis sa ei arva, et sul perega midagi juhtub. Tuled seal 6 tundi hiljem välja ja helistad naisele. Ai, mul oli töö asjad, ma unustasin telefoni sõbra juurde. Kui sa oled stripiklubis, kui sa oled prostituudi juures, kui sa jood või üks puha midagi ja sa näed, et su naine või laps on helistanud, sinna sa suudad pärast müüa üks puha millise illusiooni. Aga kui sa lähed heasse kohta ise enda jaoks Raivo juurde meeste ringi või kuhugi loodusesse, siis sa müüd endale selle maha, äkki mu perega midagi juhtub. Ja su naine teab, kus sa oled. On, ja. Et vaata, milliseid illusioone, milliseid jutte me endale müüme. Mind hästi inspireeris sinu tulemine laagrisse ja ausus. Sest mitte keegi ei ole mitte kunagi nukust asju öelnud, et,
et ma võtsin kaks telefoni kaasa, ma annan sulle ühe ära, ühe jätan endaga ette. Et no, milline ausus tegelikult, lõpuks andsid mõlemad ikkagi ära. Ja see ongi see, et kuidas sa ühendad ennast lahti sellest loost, kuidas hakkab, mis hakkab saama ja mis juhtuma hakkab, sest tegelikult juhtub mitte midagi. See on ainult üks lugu, mis siin taga kerib ja tekitab seda kõike, eks. Et vaata, mis juhtub või vaata, mis saab või mis siis juhtub, eks. Et kui nüüd see saate nagu lõpposa võib-olla, siis räägiks sellest rohkem, et kuidas me sealt nagu siis välja hakkame tulema ikkagi. Mis on need sammud, et oma sõltuvustest nagu lõpuks nagu päriselt välja tulla, sest ma tean ka inimese, kes on öelnud, ma olen, tulen aastas mingi kolm korda tulen välja, ikka tõmmab tagasi enda. Kas sina näed, et mis lahendus siin võiks nagu olla? Et okei, sa ütled, et ma ei tea, ära tegele selle kryptoga, et ära vaata iga päev, eks? Et tee seda näiteks kord nädalas vaata oma krypto tulemusi, et ei pea iga päev vaatama, siis mingi aeg märkad ikka scrollid iga päev. Või siin üks mees just jagas, et jättis suitsetamise maha, kaks kuude teinud, siis tekis natukene mingi tüli peres ja jälle suitsetab. Et kuidas sellest nagu siis välja tule? Kas sinul on mingit nippe? Ma enne kõike näen seda, et mitte ennast tümitada. Me oleme siin kaamera ees alasti, kui aus olla. Me oleme rääkinud Raivo sinu loo, me oleme rääkinud minu loo, kus kohas me oleme olnud ja kuidas me täna kasvame ja saame paremaks inimeseks. Iga päev paremaks meheks on ju. Et me oleme sinuga tegelikult ju üksteisele ka inspiratsioon ja näitame võimalikust, et üks puha, millises programmis, üks puha, millises sõltuvus sa oled, kõigest on võimalik välja tulla. Aksepteerida, et see on üks osa minust ja hakata sellega tegelema. Küsida siis nõu inimestel, kes on läbi neid teinud, kuidas on neid see aidanud. Enne kõike ma näen seda, et sa pead tahtma olla parem mees, parem naine, parem inimene. Ma tahan saada tuttavaks oma programmidega, oma sõltuvustega ja mõistma seda, et kui sa saad ühest sõltuvusest lahti, see võib konverteerida järgmises sõltuvusse. Ja mis siis, kui me olemegi üks kogum sõltuvustest, aga kuidas leida see tasakaal on? Ja rääkides siis võib-olla sellest suurimast illusioonist on see, et see on mu viimane kord. Kui me räägime väga kangetest narkootilistest ainetest, siis põhiline teema on narkootikumides see, et see on mu viimane kord. Aga nüüd viimane kord, enese rahuldamine, viimane kord. Lähen kasiinosse, viimane kord. Mees peksis mind ka sõltuses. Ma annan talle viimase võimaluse. Et see viimane võimalus peab ükskord nagu jäämagi viimaseks võimaluseks. Ära lase kirjutada oma sõltuustel oma elu. Lase sina ise endal kirjutada oma elu, oma tulevik, oma noorus. Mis sina arvad, kuidas sina näed, kuidas on sõltuustest võimalik kõige lihtsam siis vabaneda või minna elus edasi ilma nendeta? Eks need tehnikad on erinevaid, mida ma ise enda puhul olen kasutanud. Eelkõige ikkagi teadustamine ja küsimine. Kas mingi asi nagu tohutult mõjutab mind selliselt, et ma ei saa ilma sellelt elada? Sa hakkad märkama seda, eks? Et kui sa nagu vaatad seda, need uskumusi või programme, ükskõik, kuidas seda nimetad, või varjuteadus, kuidas sa nimetad, see on nagu selline loor su ümber, milles sa ise ei ole teadlik. Ja mis mind on nagu aidanud, on see, et tõe nägemine, või ma tahan näha tõde enda sees, kas või selgelt nagu välja öelda, ma tahan näha tõde. Kas see, mis hetkel minu elu nagu juhib, kas see on tõde? Ja siis see loor, mis su ümber on, need uskumused, kuidas sa peaksid elama, et see on nagu põgenemine siia või sinna, sa hakkad nagu nägema tegelikult, et see ei ole tegelikult tõde, et sul on midagi muud, mis tahab nagu avaneda. Ja see nõuab mõnes mõttes sellist julgust enda sisse vaadata või enesevaatlust või sellist endast teadlikumaks saamist. Et kes ma olen üldse tegelikult ja kuidas ma toimin, et mõnes mõttes on see hea nali või hea ütlus, et sa tuled kehastud siia kehasse küll, aga ei saa nagu kasutusühendid kaasa. Et elu olemus tegelikult ongi see, et sa õpid või hakkad nagu vaatlema, kuidas ma üldse toimin. Ja kui sa ei taha sellega tegeleda, siis su see keha toimibki nii, et sa ise ka ei saa aru. Aga et sa hakkad nagu teadlikult vaatama ja otsima enda sest tõde. Ma tahan näha tõde, kuidas ma toimin. Kas see loob mulle pigem väärtust või see pigem hävitab mind? Ja sealt nagu vaikselt edasi minema. Kui minu see sõltuvusteema oli, see oli vene aeg.
sulle mitte mingisugust abi kuskilt küsida. Täna on tohutult abi võimalik küsida. Täna on inimesi, kes sind saavad aidata. Mul on tean tuttavad, kes on ise sõltuvustega väga tugevalt tegelenud ja läbi tulnud sõltuvustest ja täna tegelevad ka ütleme siis nõustamistega. Et sa täna saad igalt poolt abi küsida, kui sa tahad. Vene ajal, kui mina elasin, siis noh, niisugust asja ei olnud olemas, et sa oled küsid kellegest, kuule anna mulle nõu, et ma olen mingi alkoholi sõltuvus. Jobu oled või? Mis ei saa hakkama sellega siis või? Ja siis surusidki enda alla, eks? See välja pääs sellest on juba see, et sa tegelikult tunnistad ja teine asi see, et sa julged abi küsida, kui sa ise näed, et sa ei saa hakkama, sest tark ja teadlik inimene alati julgab abi küsida. Ja kui sa juba küsid abi ja tunnistad seda, see on üks võimas koht ise enda sest tervenemises. Sest kui see baashaav su sees või trauma sinu sees, kus sa oled, see kõik on alguse saanud, sa ei tea, kus see on või kuidas ta on põhjustanud sulle need raskused, sa saad nagu vaatlema seda hakata, kus see on tekkinud näiteks ja kui sa jõuad sellesse tuumani ja sa näed selle koha nagu ära, siis kogu see sõltuvusprogramm põhimõtteliselt kukub kokku ja see tegelikult nõuab ise endaga töö tegemist ikkagi. Ja nagu me oleme rääkinud, et sama, et küll ettevõtte ärimestel on tohutult kasumites ja ma olen alati küsinud ettevõtte käest siis, et aga sina kui ettevõtte ja sinu keha kui ettevõtte, kuidas sellel läheb? Mm-hmm. Ja ma nii mõniga on öelnud, et liigun pankroti poole. Mm-hmm. Et... Mulle meenub see saate lõppu üks kiri, kus mulle kirjutas üks klient, kes soovis tulla kasiino nõustamisele, et ta on kasiino sõltlane, et ta on käinud varem, muideks tema ema pöördus mulle esimesena, ma olin just Tais puhkusel, tema ema helistas mulle, tegemist oli 18-aastase poisiga, tema ema helistas, et Ormet, et olen sinu kohta kuulnud, et oled olnud kasiino sõltlane ja nõustad kasiino sõltuvusest vabanemisele, et ma sooviksin oma poja sinuni suunata. Ja siis tema poeg kirjutas mulle ja see poeg oli juba korra otsinud abi ühelt kasiino sõltuvuse nõustajalt, kellega ta siis kuu aega hiljem sai nii sõbraks, et nad jõid koos ja olid koos kasiinos ja ta oli veel halvemas kohas. Et väga huvitavad kogemused meil siin. Aga me puudutasime täna nii palju erinevaid sõltuvusi ja saade läks nii kiirelt ja tegelikult me võiksime kõik üksipulgi lahti võtta. Ja ma kutsukski üles kuulajaid praegu, kõik, kes te meid kuulasite, kirjutage meile postkasti või kommentaari, kommenteerige YouTube'i siia kommentaaridesse, millise teema me võiks võtta täiesti lahti. Ja kõige rohkem kõneainet saanud kommentaarid või kõige rohkem kirjutatud teema me võime võtta Raivoga täiesti ühe saate, nagu üksi pulgi pusleks lahti ja arutada mingit kindlat sõltuvust, mis teid kõige rohkem kõnetab äkki. Ja kui sa tunned tõnesti, et täna, et sa ise ei oska või ei ole kogemusi hakkama saada, siis sa võid samamoodi kirjutada, et meil on inimesi, kes saavad siin nõustada ja võib-olla anda nõu, kas või meie ise, eks? Et anna lihtsalt märku, mis sõltuvus siin taga on, kui pikalt see on olnud ja tunnista seda, et sa vajad abi, siis abi alati nagu tuleb. Ja sa saad ka Ormetiga ühendust võtta ja minuga ühendust võtta, et kuidas sinu ühendust saab praegult üldse? Minul on siiani minu koduleht www.ormet.org, seal on erinevad siis teenused. Ja minul on raivojohanson.ee, et kui sa sinna peale lähed, siis ka nõustamise eraldi koht, et lihtsalt anna endale võimalus, et sa ei pea seda üksinda tegema ja usu mind, et keskkond on alati tugevam kui tahe. Et vähemalt mina tajun, et see kindlasti aitab, kui sa julged abi küsida ja sa tunnistad endale, et jah, ma päriselt pean tunnistama, et mul on see sõltuvus ja ma tahan abi saada ja ma olen valmis pühenduma. Ma olen valmis tegema samme, et sellest läbi tulla. Usu mind, et see on ebamugav alguses ja seal võidad ka hirmud üles tulla. Ja kui sa sellest läbi lähed, nendest hirmudest, siis avab uus maailm täiesti. See on hoopis midagi muud. Kõik, kes on nende sõltuvust kokku puutunud ja sellest läbi on tulnud, nad lihtsalt nagu meenuta midagi sellist, et sa oled pikalt nagu vee all olnud ja siis hingad uuesti. Ja ma usun, et see on elu, mis sa tegelikult tahad elada. Elamisväärt elu. Just. Ma usun, et tänaseks me hakkame kokku tõmbama. Yeah.
et suur tänu teile jälle, et olete siin meid vaatamas olnud. Kui natukenegi midagi sind puudutas, meie suurim tänu on see, et sa jagad seda. Ja võibolla siis annad ka teisele võimaluse seda mingit taipamise saada, teadlikus saada. Või jaga seda saadet inimesega, keda sa näed täna on võibolla sellises kohas, mingis sõltuuses, mingis kohas, kus ta ei võta infot vastu, aga saa, jagades seda linki, ta võibolla kuulab meid. Võibolla saab siit saatest midagi huvitavat. Ja võibolla sa oled see inimene, kes on sellest sõltuusest väga sügavalt läbi tulnud ja oled nõus oma kogemust näiteks jagama siin saates. Just, siis, kirjuta meile. Kirjuta meile sellepärast, et väga sügavad ja sellised inspireerivad kogemused on tohutu väärtus tegelikult, kui sa julged seda lahti rääkida. Et anna lihtsalt märku ja nii me muutume ise ja muudame ka teisi. Et loome sellist uut võimalikust, nagu Armet ütleski. Suur aitäh teile kuulamast ja vaatamast ja järgmise korrani. Our hero claims a warrior's heart. I tell you the dragonborn.